Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i tō tātou ʻāmui-faʻahou-raʻa mai nō teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi. E nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai mai roto mai i te fare tāpaeraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa, nā reira atoʻa ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te natirara, te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻaore rā, te feiā e pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi, e mā te ʻore e haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea. Nō reira, i roto pū ia tātou, e te ʻorometua Steven, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa ora na faʻahou te taeaʻe Claude, tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora na faʻahou Claude. Tō Mami Germaine, nā? E ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻo Tauhiti rāua ʻo Tihoti, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei, i niʻa iho i te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nō reira, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ia ʻoutou e niuniu mai, eʻita e nehenehe e niuniu mai nō te mea e faʻaharuharuraʻa teie ʻo tē ravehia nō ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi e tae noa atu i Faraire. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, nā tō ʻorometua Steven ia e ʻōmua mai te reira nā roto i te pure. Nā reira, māuruuru. Tō mātou Atua maitaʻi i te raʻi, tei te raʻi, Iehova, faʻahou ā, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe, nō te fānaʻo ā tā ʻoe i hō mai mātou, i nehenehe mātou ʻia faʻahiti faʻahou i tā ʻoe ra parau, nā roto i teie nei rāveʻa haʻapūrororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia rātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi nei, ʻo tē faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa nei, e nā reira atoʻa hoʻi ia mātou tātaʻitahi i haʻati aʻe i teie nei ʻairaʻa māʻa i roto i teie nei pū haʻapūrororaʻa. Terā mai tā mātou pure, tō mātou Atua, tā mātou ia i ani atu nei ia ʻoe i teie nei mau maitaʻi atoʻa, i te iʻoa mana o Ietu Metia tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. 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 Māuruuru tō tātou pure, ʻorometua. E faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāpapa nei te hōʻēraʻa i roto i te Metia, e tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa pae, e tē faʻahiti ra te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa pae, te huru o te hōʻēraʻa i roto i te ʻĒtārētia mātāmua, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou ʻīrava nō te hepetoma nei, i roto i te puta ʻOhipa, i te pene 2, i te ʻīrava 42, e tē nā ʻō ra, mau pāpū maitaʻi atu ra rātou i tā te mau ʻāpōsetolo i haʻapiʻi ra, e te ʻāmui maitaʻi ra, e te vāhi ra i te pane, e te pureraʻa hoʻi. E hiʻo mai na tātou te mau mahana faʻaineineraʻa, i muri mai, mai Pāpera tae atu i te Penetetote, inanahi nei hiʻo mai na tātou te hōʻēraʻa i roto i te autaeaʻeraʻa, e ʻorometua Steven, i roto i tā tātou ʻīrava 46, e te pene 2 o te puta ʻOhipa, tē faʻahiti nei te ʻīrava ia tātou e tiʻa rātou atoʻa i roto i te hiero, i te mau mahana atoʻa mā te hinaʻaro hōʻē, e te vāhi ra i te pane, i te rā fare, e te rā fare, ʻamu ihora hoʻi rātou i tā rātou māʻa mā te ʻoaʻoa, e mā te rōtahi noa i te ʻāʻau. Mea faufaʻa, ʻorometua, i teie faʻanahoraʻa, ʻia ʻore paʻi teie manaʻo, teie ʻohipa nei, te hōʻēraʻa i roto i te Metia, ʻia pūmahana, ʻorometua. ʻIa nehenehe ʻoia, ʻaore, ʻia vai ora noa i te mau mahana atoʻa, e au teie tāpura ʻohipa ʻia rave pāpūhia. ʻOrometua, te manaʻo tō ʻoe. ʻOia, tē hiʻo ra tātou i terā ʻīrava 46, taeaʻe Claude, i terā puta ʻOhipa i te pene 2. E hiʻo mai tātou, terā mau pipi ʻo tei, nāhea paʻi, ʻo tei riro mai e mau tamariʻi nā te Atua. E ʻo tei faʻafāriuhia mai e rave rahi rātou i teie nei. E mai te mea ra, i roto i tō rātou hōʻēraʻa, i roto i tō rātou mau ʻatiraʻa, parau tātou ʻatiraʻa ʻo tei pārahihia e te Vārua o te Atua, e tē ʻitehia ra te hōʻē ʻāʻau mahora. I roto ia rātou pāʻatoʻa, ʻāʻau mahora. Terā te auraʻa, terā te auraʻa, ʻua hinaʻaro rātou ʻia tāmau noa rātou i te fārereiraʻa i te tahi, te tahi. E fārerei nei rātou, ʻia au te manaʻo o te ʻīrava 46, haere rātou, e haere ʻāmui nei rātou i roto i te hiero, nō te haʻamori hoʻi i te Atua, e nō te faʻaroʻoraʻa i tāna ra parau. E i muri mai tē nā ʻō ra, tē ʻōfati atoʻa nei rātou i te pane, i roto i te mau ʻutuāfare, i te mau fare atoʻa. E tē rave nei rātou i tā rātou ra māʻa, mā te aha, mā te ʻoaʻoa, e mā te ʻāʻau miʻimiʻi ʻore. Mea nehenehe roa teie parau. Terā te auraʻa, e ʻua, i roto i te ʻohipa tā rātou e rave nei, tē rave nei rātou mā te ʻāʻau tae, mā te māuruuru, e mā te ʻoaʻoa, nō te mea, ʻua ʻite rātou ē, e riro rātou ʻāhau teie e ora nei, i roto i teie nei oraraʻa ʻāpī, nō te mea ʻua riro rātou e taʻata ʻāpī teie nei, nō te mea tei roto rātou i te Mesia. E mai te mea, ʻua māramarama rātou ē tei roto rātou i te hōʻē oraraʻa ʻāpī, e tei roto rātou i te Mesia, e terā ia te mau hotu, mau hotu terā tā tātou i ʻite, les conséquences, hein. Terā ia te mau hotu tā tātou e mātaʻitaʻi ra, mea au nā rātou, ʻia pinepine rātou i te fārerei, te tahi, te tahi. Faʻatiʻa ʻāʻamu nō niʻa i te parau a te Atua. E ʻōpere te māʻa te tahi, te tahi. ʻIa vai tāmau noa terā ʻatiraʻa i rotopū ia rātou. E pārahihia terā ʻatiraʻa tō rātou i te aha, i te aroha, e autaeaʻe, e i terā manaʻo ē, ʻia tauturuhia te tahi e te tahi, e tē rave nei rātou i tā rātou māʻa, mā te ʻore, nāhea parau, mā te ʻore miʻimiʻi e pārahi ra i roto i tō rātou ʻāʻau, i roto i tō rātou feruriraʻa. Auē te faʻahiahia, terā paʻi nātura, terā paʻi huru. ʻO te aha, ʻo tei ʻitehia, e ʻo tei roaʻa mai, maoti, e haʻamoʻehia, maoti te tauturu faʻahou a te Vārua Maitaʻi. E ʻite tātou i terā mau hotu, tā tātou e mātaʻitaʻi ra i roto i teie nei ʻīrava nei. ʻĀruʻa ʻite atu ā tātou te mau hotu ā. Māuruuru ʻorometua, ā? Mami Germaine, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i muri mai, tē nā ʻō ra te ʻāʻau hōroʻa, e te nounou taoʻa. Terā paʻi te mau hotu e ʻitehia i roto i tō tātou oraraʻa, Mami Germaine, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 44, e te 45 o te pene 2 o te puta ʻOhipa ē, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, tē parau mai nei ʻo Ruta ē, te tahi o te tumu o te hōʻēraʻa i orahia mai e te mau pipi a Ietu i muri aʻe i te Penetetote o tō rātou ia tiʻaturiraʻa, te tahi e te tahi. E ruru aʻera taua feiā atoʻa i faʻaroʻo ra i te vāhi hōʻē, e ʻāmui noa aʻera hoʻi i tā rātou taoʻa. E ʻua hoʻo atura i tō rātou fenua, e te taoʻa, e tufa ihora hoʻi nā rātou atoʻa, e au pāʻatoʻa aʻera. E? Te peʻe hopeʻa o teie e parau nei, e au pāʻatoʻa aʻera. ʻUa riro teie taʻo parau, Mami Germaine, e faʻaʻite ra ia tātou ē, tē vai nei te hōʻēraʻa, tē vai nei te ʻoaʻoa i roto i te ʻāʻau, tē vai nei te mea ora e ʻitehia i roto i tō rātou oraraʻa i terā taime, Mami Germaine, nō te mea, tē ʻōpere nei rātou i te faufaʻa, te mau maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, ʻo tā rātou e fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe te tahi ʻia ʻore, ʻia ʻere, Mami Germaine. E, ʻaita hoʻi rātou e ʻere nei i roto i teie mau faufaʻa tā rātou e haʻaputu. Mea here roa, mea tufaʻa maitaʻi rātou, i roto ia rātou tātaʻitahi. ʻUa ʻohipa anaʻe te Vārua Maitaʻi i rotopū ia rātou, e ʻite mau te ʻohipa a te Atua. Nō te mea ʻua hōʻē tō rātou manaʻo i te tahi. Nō tūʻatiraʻa i terā parau, Claude, te ʻOhipa pene 2 ʻīrava 44, 45, tē faʻahiti ra ʻo Pauro te Roma pene 12 ʻīrava 13 e 16. Tē parau ra Pauro, e hōroʻa atu te taoʻa i te feiā moʻa i tō rātou ra ʻati, e tītau ā i te hāmani maitaʻi i te taʻata ʻē ra. ʻIa hōʻē ʻāʻau tō te tahi, te tahi, e ʻeiaha e tītau i te mea teitei, faʻaau atu ra i teie haʻehaʻa ra. ʻEiaha hoʻi ʻia atoʻa, tē nā ʻō, ʻeiaha hoʻi ʻia paʻari tō ʻoutou iho ra manaʻoraʻa. Terā paʻi te mau mea tā Pauro e parau ra. ʻEiaha tātou e haʻamea, mea tātou, ʻia roaʻa tā tātou taoʻa ra, ʻaita atu ra tātou i te faʻaau e taʻata tō muri mai. Nō te mea rā, i teie parau hōʻē, ʻaita faʻaʻohipahia e te Vārua Maitaʻi, terā ia tā Pauro e parau ra, ʻia hōroʻa atu i te taoʻa i te feiā moʻa i tō rātou ra ʻati, e tītau ra i te hāmani maitaʻi i te taʻata ʻē ra. Te parau maitaʻi ra, ʻia hōʻē tō rātou ʻāʻau tītaʻi, tītaʻi. Nō reira, mea nehenehe terā parau. I roto i tō rātou oraraʻa tā rātou e ʻite, te faʻaʻohiparaʻahia e te Vārua Maitaʻi. Tātou teie mahana. E au ia tātou nā reira atoʻa. Mea tē rave nei rā hoʻi rā tātou, tā tātou tuhaʻa. Mea, te Atua anaʻe rā i te ʻāʻau. Tō tātou oraraʻa tā tātou e ora nei. Te reira nō te māmā iti. Māuruuru, Mami, ā. ʻOrometua, i roto i te hōpoiraʻa mai o te mau taoʻa i tītauhia e te ʻāmuiraʻa, e ʻo te hotu ra te reira o tō rātou here i te tahi e te tahi i roto i te ʻāmuiraʻa o te aʻeraʻa, e orahia ra e rātou, e tē faʻahiti nei, te ʻīrava 36, ʻorometua, hou rā tāua haere i te ʻīrava 36, e i te ʻohipa i te pene 4, i te ʻīrava 32 tae atu i te ʻīrava 35. ʻOhipa i te pene 4, i te ʻīrava 32 tae atu i te ʻīrava 35. Tē nā ʻō ra ē, e hōʻē atu ra ʻāʻau. E hōʻē hoʻi vārua tō taua feiā rahi atoʻa i faʻaroʻo ra, e ʻaore roa te hōʻē i parau i tāna taoʻa e nāna anaʻe iho, e ʻua ʻāmui-noa-hia nā rātou atoʻa. 33, e ʻūʻana maitaʻi atu ra tō te mau ʻāpōsetolo faʻaʻiteraʻa atu i te tiʻafaʻahouraʻa mai o te Fatu ra ʻo Ietu, e tuʻu roa atu ra hoʻi rātou atoʻa. E tura roa atu ra hoʻi rātou atoʻa. E 34, ʻaore roa hoʻi te hōʻē o rātou i ʻere, e te feiā atoʻa hoʻi e fenua tō rātou ra, e te fare hoʻo atu ra ia, e hōpoi mai ra i te hoʻo i taua mau mea i roʻohia ra. 35, e tuʻuhia ihora i raro i te pae ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo ra, e tufahia ihora nā rātou atoʻa, e au maitaʻi aʻera. ʻOrometua, i mua paʻi teie hōʻēraʻa, te uiraʻa, e aha te ʻōtiʻa o te hōʻē hōʻēraʻa? Tē ʻite faʻahou ra tātou i ʻō nei te taeaʻe Claude. E rahi ā te mau hotu o te hōʻēraʻa, ʻo tē faʻatupu i te Vārua Maitaʻi, tē haere noa ʻōna i tōna ʻūʻanaraʻa. Tē haere noa atu ra paʻi i tōna pūairaʻa, mai te pēnei e parau. I roto i teie nei mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti iho nei, e mai te mea ra, i roto i te ʻīrava 19, tē hiti ra te parau nō teie nei nau ʻāpōsetolo e piti, ʻo Petero e ʻo Ioane. ʻO rāua tē tiʻa nei i mua i teie nei nahoʻa rahi, mau taʻata, ʻāti Iuta nei, e mau feiā faʻaroʻo, e vai ra i terā rātou i Ierutarema. E terā, teie ia rāua e faʻatiʻatiʻa faʻahou nei i te parau nō te maitaʻi o te Atua, faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tiʻaraʻa o Ietu Metia, i tōna moʻaraʻa, e te ʻohipa maitaʻi tāna i haere mai e faʻatupu. Tē faʻahaʻamanaʻo ra rātou te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave mai na, nō terā nūnaʻa, maori rā, nō ʻoe ʻĪteraʻera. E haereraʻa mai i roto i terā ʻīrava tā ʻoe e faʻaʻite mai nei ia tātou, i roto i teie nei nahoʻa rahi, mai te ʻīrava 32, e haere atu ai i raro mai i roto i teie nei pene 4. E aha tā tātou i ʻite nei, tē ʻite nei tātou ē, nō te pūai o tō rātou ʻatiraʻa, ʻaita atu ra rātou e faʻariro faʻahou i tā rātou mau taoʻa, ʻo rātou te Fatu. Fatu. Ia, mea rahi terā, te taeaʻe Claude. I te parau mau ʻorometua, ʻua haere roa ia tā rātou feruriraʻa, i roto roa i tō rātou pūtē, terā pūtē moni e vai ra i roto i tō rātou pūtē, e? Nō te mea ʻua ʻite hoʻi tātou, te reira atoʻa paʻi te paruparu o te taʻata, e? Parau anaʻe hia e pūtē, ia, nehenehe ʻoe e haʻuti i te mau vaha, ʻia ʻore ʻoe e haʻuti i te pūtē, nō te mea, mea here nā te taʻata i te taoʻa, e? Te roto terā te nātura o te taʻata atoʻa, e? I ʻō nei, nā roto i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi i rave, ʻaita atu ra i terā, ʻaita faʻahou i terā paʻi nōnau i te taoʻa. Nōnau. Terā paʻi manaʻo nōnau i te taoʻa. E ʻua, ʻaita rātou i haʻafaufaʻa faʻahou i te reira mea. E terā ia manaʻo hiti i roto i te ʻīrava 32, e i roto i te hōʻēraʻa tō rātou ʻāʻau i tō rātou vārua, ʻaore rā hōʻē tino aʻe rātou e parau ra ē, ʻo rātou te Fatu i terā mau maitaʻi. Tae te auraʻa, mau maitaʻi tā rātou e vai nei, ʻua ineine rātou pāʻatoʻa i te manaʻo hōʻē, e rā nei, i te ʻōpareraʻa, tautururaʻa i te tahi, te tahi, i roto i te mau taoʻa tā rātou e vai nei, i roaʻa mai. E tē haʻaitoito nei te mau pipi i te faʻaʻiteraʻa te tahi parau poro pūai roa, tei roto i terā parau i te ʻīrava 33. E te hia parau, nō te tiʻafaʻahouraʻa o te Fatu ra ʻo Ietu Metia. Te taeaʻe Claude, e faufaʻa teie nei parau, nō te mea, ʻahia na taime tō te ʻāpōsetolo Paulo i tāfifiraʻa i terā parau. E ʻere ʻōna tei tāfifi, ʻua tāfifihia rā ʻoia e te mau pereputero nō Ierutarema, te mau tahuʻa nō Ierutarema, ʻĀti Iuta, e rā nei. Nō te mea, tē vai ra i roto pū nau ʻĀti Iuta e piti pupu, tē vai ra te pupu o te mau ʻĀti Iuta parauhia Pharisien, Juifs pharisiens, e te piti, tē vai ra terā pupu parauhia e pupu e ʻĀti Iuta, e Tatutea, Sadducéens. ʻĀreʻa, i roto i te tiʻaturiraʻa a te mau ʻĀti Iuta Tatutea, ʻaita rātou e fāriʻi te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAita paʻi rātou e tiʻaturi i te taua haʻapiʻiraʻa. E ʻū nei, ʻīrava 33, e rā mai ia te mau ʻāpōsetolo, e haʻamanaʻo faʻahou mai ra, e hōroʻa faʻahou i teie nei parau faʻaʻite, nō niʻa iho i te aha, nō niʻa iho te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia, e tē nā ʻō ra te hopeʻaraʻa te ʻīrava 33 ē, e ʻua tau mai ra te hōʻē aha, maitaʻi rahi i niʻa iho ia rātou pāʻatoʻa, ia rātou pāʻatoʻa te mau ʻāpōsetolo, e mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. E ʻaruʻe tātou i ʻite mai ē, i roto i te ʻīrava 34, te taeaʻe Claude, e ʻaore roa e hōʻē taʻata riʻiriʻi i ʻitehia i roto pū ia rātou. Hōʻē taʻata i roto i te ʻere. Tē māramarama tātou e aha te tumu. Nō te mea, tā rātou e vai ra, tē ʻōpere maitaʻi ra rātou, pauroa te mau maitaʻi tā rātou e vai ra, tē ʻōpere nei rātou, nā te tahi e nā te tahi. Nō reira, ʻaita atu ra i ʻitehia hōʻē taʻata i roto i te aha? I roto i te veve, ʻaore rā i roto i te riʻiriʻi. ʻAita, nō te mea, mea ʻōpere pauroa tā rātou mau taoʻa, e tā rātou mau maitaʻi. Te tahi manaʻo poto, nō teie taime, e te taeaʻe Claude. Māuruuru, ā? Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 36, tae atu i te ʻīrava 37, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo Iote hoʻi i maʻirihia e te mau ʻāpōsetolo ʻo Paranapa, ʻoia hoʻi te tamaiti o te ao ia faʻaauhia ra, e ʻāti Revi nō Tupero, e te ʻīrava 37, e fenua tōna, e hoʻo atu ra, e hōpoi mai ra i te moni, tuʻu ihora i te pae ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo. Tē taʻa ra tāua i roto i te nau ʻīrava e piti, Mami Germaine, mā te ʻore e faʻatupu i te tahi manaʻo tūroriraʻa, faʻatūrori, tāfifiraʻa, rave ānei, ʻaita ānei rave, tē haʻapāpū nei te ʻīrava ia tātou ē, ʻua rave, ʻua hoʻo, e ʻua ʻāfaʻi mai i te taoʻa i te pae ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo. E aha tō ʻoe manaʻo, Mami Germaine, i mua i teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai e Paranapa, ʻaita ānei te reira e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nā hea parau nei, te tiʻaraʻa, te hiʻoraʻa ʻāfaro faʻatura o teie taʻeti i mua i tōna mau taeaʻe, i mua i te Atua? Mea nehenehe te parau nō Paranapa, ā? E tē parauhia ra e tamaiti nō te ao, ʻia faʻaauhia tōna parau. Teie paʻi tamaiti, parauhia ra ʻo Paranapa. Terā paʻi ʻo Paranapa haere noa ai nā muri iā Paulo. Nā muri iā Paulo. Tē faʻahiti ra te Teie nei ē, te parau ra ïa ʻua hoʻo ʻōna tōna mau, e taʻata moni atoʻa paʻi ʻo Paranapa. ʻOia, ʻoia. Hoʻo tāna faufaʻa, e te roaʻaraʻa tāna moni haʻaputuputu, e oti haʻahoʻi mai nei ʻōna i te mau ʻāpōsetolo, tuʻu mai nei ʻoia. Terā parau tō ʻoe ʻāʻau. Nō reira, te Atua, te roto ra o te taʻata ʻia faʻaʻohipa na rātou i tō rātou oraraʻa, i te mea ʻia tupu te ʻohipa a te Atua, E paʻi hoʻi e tā Paranapa e rave ra. ʻAita ʻōna i nounou tāna mea taoʻa. ʻUa hoʻo, e ʻua ʻāfaʻi roa mai taua moni i pihaʻi roa i te ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo, i reira te faʻaʻohiparaʻa. E nāhea atu ai ia tātou ʻia paraparau, Claude? Teie nei, tē parau ra paʻi teie mea, teie Firipi, pene 1, ʻīrava 27. E tē parau ra, ʻia au rā tō ʻoutou parau i te ʻevanelia o te Mesia, i te reva atu nā vau e hiʻo ia ʻoutou. ʻAore ia i faʻaroʻo i te parau ia ʻoutou, e tē mau pāpū ra ʻoutou mā te vārua hōʻē, e mā te ʻāʻau hōʻē, i te faʻaitoitoraʻa i te parau ra i te ʻevanelia. Nō reira, ʻia feruri na paʻi tātou te mea tā Paranapa mā ʻīrava te hoʻo o tō rātou fenua, ʻia nehenehe te ʻohipa a te Atua ʻia tupu tō rātou tau. Nō te tauturu i te feiā moʻa, nō te pororaʻa i te ʻevanelia. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru, Mami Germaine. ʻOrometua Steven, ʻua riro ānei ʻo Paranapa ei taʻata hiʻoraʻa maitaʻi i roto i te ʻĒtārētia? Nō te mea i tuatāpapa na tātou i tōna parau, e ʻo Pauro i roto i te haʻapiʻiraʻa o te tuataʻi mea ʻere nei, ā? E tē ʻite ra tāua, ʻorometua ē, i roto i te ʻOhipa i te pene 13 i te ʻīrava 2, ʻua māʻiti-taʻa-ʻē-hia ʻo Pauro rāua ʻo Paranapa, nō te haere e poro i te ʻevanelia. Nā vai māʻiti, ʻorometua? Nā te Vārua Maitaʻi. ʻEre? Nā terā e faʻaʻite ia tātou ē, te tiʻaraʻa o te Vārua Maitaʻi, mea faufaʻa rahi roa. ʻEre? Teie nei, ʻorometua, ʻia au paʻi teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻua riro te reira hiʻoraʻa ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, i mua i te Atua, e ʻoi ia tātou ʻia faʻaʻite te faʻatura, ʻere? E te auraro. ʻOrometua. ʻOia, parau mau roa te taeaʻe Claude, e? Parau mau roa, mai te peu ē ʻua māʻiti te Vārua Maitaʻi, e? Ia Pauro rāua Paranapa, e taʻata teie nō Tupero, e? E taʻata nō Tupero teie taʻata, e tē faʻaʻite ra te ʻīrava 36, e ʻāti Levi atoʻa, c'est un Lévite, teie paʻi, e? Iotefa, maʻirihia ra te iʻoa ʻo Paranapa, e? Te iʻoa paʻi o teie nei taʻata. E ʻoia, e tāvini itoito teie, i pīhaʻi iho roa ia Pauro, e? I roto i tō rāua tere, nō te aha? Nō te pororaʻa i te ʻevanelia. E parau mau roa te reira. Teie nei, e aha tā tātou e ʻite, tē ʻite ra paʻi tātou, ʻia arataʻi mau anaʻe hia te tahi mau taʻata i te Vārua o te Atua, taeaʻe Claude, tē vai ra hoʻi te ʻāʻau nehenehe e parau nei, ʻāʻau maitataʻi i roto iāna. E mai tāna e faʻaoti i roto i tōna ʻāʻau, tāna atoʻa hoʻi e rave. E rave roa paʻi ʻōna. ʻAita paʻi e parau ʻōna e rave, e muri mai, ʻaita e ʻohipa maitaʻi e ravehia. ʻAʻere te mea maitaʻi. Te auraʻa te parau tā ʻoe e hōroʻa, faʻaitoito ʻoe i te tāpeʻa tā ʻoe e parau. E hau atu ā hoʻi ra, e terā te vāhi faufaʻa roa i ʻō nei, hau atu ā hoʻi ra, mai te peu ē, ʻua ʻufe ʻoe i mua i te Atua, i te hōroʻa i te tahi ʻohipa, nō te ʻohipa a te Atua, taeaʻe Claude, faʻaitoito ʻoe i te tāpeʻa tā ʻoe e ʻufe, mai te peu ʻaita ʻoe e tāpeʻa tā ʻoe e ʻufe, mea peʻapeʻa roa. Nō te mea ʻaruʻa tātou i te ʻāʻamu nō teie nei nau taʻata e piti, teie nei paʻi tāne, tāna vahine, nō Anania rāua Tafira. ʻAruʻa tātou i te. ʻĀreʻa nō teie nei taʻata nō Paranapa, tōna hoʻoraʻa i tāna nei ʻāua, i tāna nei faʻaʻapu, e te mau maitaʻi atoʻa i niʻa iho, e te taʻatoʻaraʻa o te faufaʻa, te taʻatoʻaraʻa o te faufaʻa o tei roaʻa mai, ʻua hōpoi mai ʻōna ia vai ra, ʻua hōpoi mai ʻōna i te pae ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo. Te taʻatoʻaraʻa. ʻAita ʻōna i huna noa i te tahi tuhaʻa. ʻAita e ʻōpiripiri, e? ʻAita e ʻōpiripiri. Mea, terā ia tātou, mea ʻāfaro maitaʻi. Nō te mea, tāna terā faʻaotiraʻa, e tāna terā ʻufe i mua i te Atua, te taʻatoʻaraʻa. E muri mai, nā te ʻāpōsetolo ia, nā te mau pipi, nā te ʻāpōsetolo ia, tāvini o te Atua, e haʻapaʻo atu i tā rātou faʻanahoraʻa. ʻIa tātou, e nō reira, mea faufaʻa ia tātou e ʻite, e aha te ʻohipa e tupu noa mai, mai te peu ē, ʻaita anaʻe te hōʻē i tāpeʻa i tāna parau, ʻaore i tāna ʻufe, i mua i te Atua, e aha te ʻohipa, e aha te fifi e nehenehe e roʻohia mai, mai te peu ē, ʻaita paʻi te taʻata o te Atua i tāpeʻa i tāna ra parau. ʻAruʻa ia tātou i ʻite mai ē, nō te mea, terā ia i te pene 5 e faʻaineine mai ra ia tātou i te puta ʻOhipa. Māuruuru ʻorometua, mai tā te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi e faʻaʻite mai nei, te ʻāʻau hōroʻa e te nounou taoʻa. ʻEre, e hiʻo mai na tātou te huru o Paranapa, ʻoia hoʻi te ʻāʻau hōroʻa, i teie nei Māmī Germaine, e hiʻo mai tāua i te nounou taoʻa. I roto i te puta ʻOhipa i te pene 5, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 14, e hiʻo mai tāua te ʻīrava mātāmua Māmī Germaine, i roto i te puta ʻOhipa, pene 5, i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻo te hōʻē taʻata ra, ʻo Anania te iʻoa, e tāna vahine ʻo Tafira, hoʻohoʻo atura i te fenua. E te ʻīrava 2, e huna ihora i te hōʻē pae i taua hoʻo ra, e ʻua ʻite atoʻa hoʻi tāna vahine. E hōpoi maira hoʻi i te hōʻē pae, tuʻu ihora i te pae ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo ra. Māmī Germaine, i mua paʻi teie ʻohipa tei ravehia, te uiraʻa, Māmī Germaine, mea tiʻa ānei ʻia tāpeʻa i te hōʻē tuhaʻa o tā ʻoe mau taoʻa i te hiti? Mai te peu ē, nā te Atua terā faʻanahoraʻa, ʻaita ʻoe e nehenehe e tāpeʻa nā ʻoe terā. ʻO te mea rā hoʻi ē, ʻia paraparau anaʻe tātou te parau nō Anania rāua ʻo Tafira. ʻUa ʻite tātou tō rāua huru. Nō te mea ʻua rave, ʻua hoʻo rāua, ʻaita parau, e tuʻu paʻi tā tātou tuatāpaparaʻa terā tā haʻapiʻiraʻa tāpati i teie tuatāpapa i teie nei. ʻAita rāua e onoonohia nō te hoʻo tā rāua faufaʻa, nā rāua noa hinaʻaro terā rāua, hoʻo rāua tā rāua faufaʻa, e hōʻē pae tāpeʻa nā rāua, hōʻē pae hōroʻa atu i te mau ʻāpōsetolo. Mea ʻia tūʻati anaʻe tō rāua parau i niʻa i te parau Paranapa, mea ʻē roa te parau Paranapa, mea hōroʻa pauroa Paranapa tōna taʻatoʻaraʻa i te roaʻaraʻa i tāna faufaʻa, nō te hōroʻa atu nā te mau ʻāpōsetolo. Teie e piti ʻaita, ʻo tāpeʻa. Māmī Germaine, i roto paʻi i tāʻu uiraʻa i te poʻipoʻi nei, mea tiʻa ānei ʻia tāpeʻa i te hōʻē tuhaʻa o tā ʻoe hoa taoʻa, ʻere? Nō te hōroʻaraʻa i te tahi pae, e tāpeʻa ʻoe tā ʻoe hoa taoʻa. Nō te mea, i roto i te hiʻoraʻa te tahi pae, ʻia taiʻo anaʻe te tahi pae i teie nau ʻīrava e piti nei, nō te ʻāʻamu, te manaʻo e ō mai, mai roto mai i te feruriraʻa o te taʻata, ʻoia hoʻi, te nounou ia o te ʻitehia, mai roto mai i teie huru raveraʻa. Māmī Germaine. E, parau paʻi tāua e te nounou ra, nā rāua ia te taoʻa, ā? Te nounou ra paʻi ia rāua i teie paʻi ia mea taoʻa tā rāua e hoʻo nei, ʻua nō reira paʻi rāua e ʻāfa e terā taoʻa, hōʻē pae nā te ʻāpōsetolo, hōʻē pae nā rāua. Nō te mea ʻia tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou teie parau Claude. Faʻaʻite maitaʻi ra te parau nā te Atua. Hōʻē nā te Atua, e iva nā ʻoe. Mai teie, mea hoʻo pauroa, mea ʻua tiʻa paʻi hōroʻa pauroa paʻi ʻoe i te reira faʻanahoraʻa paʻi. Ā? Teie nei, tē vai ra hoʻi terā ʻāʻau nounou i roto ia rāua, mea nāhea taʻa atu paʻi ia. Nō te mea nō rāua hoʻi teie manaʻo e tuʻuhia mai te teie haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻUa here na ʻoe tō ʻoe Atua. ʻUa hōroʻa ia ʻoe, hōroʻa ʻoe, hōroʻa ʻoe i tō ʻoe nounou. Nō te mea rā, ʻua ō mai te nounou i roto ia rāua piti atoʻa ra. Teie nō tōʻu manaʻo, te haʻapiʻiraʻa tāpati. E, ʻorometua, nehenehe ānei e parauhia teie huru tō Anania, ʻua nounou ʻoia i tāna taoʻa, te hōroʻaraʻa ʻōna hōʻē pae, e tāpeʻa i te tahi pae, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tāua i teie faʻanahoraʻa, teie taoʻa. Nā rāua hoʻi, ʻere? Teie nei, te uira ʻoia Māmī Germaine, ʻaore, nehenehe ānei e ʻitehia te nounou i roto i tā ʻoe hoa taoʻa. ʻEre? Teie nei, nō te aha paʻi teie huru, mea ʻo tē ʻitehia i roto ia rāua, e ʻia nehenehe tātou i teie poʻipoʻi nei e tāmata i te tātara te hohonuraʻa o teie parau. ʻOrometua nei. E hiʻo nei tātou i ʻō nei, mai te mea rā, ʻua hōroʻa rāua i tō rāua manaʻo. E nō te mea, ʻia taiʻo maitaʻi nei tātou i te mau ʻōmuaraʻa o te pene 5, ʻOhipa. E ʻite tātou i ʻaruʻa ē, nā Petero hoʻi e parau mai Anania, e aha paʻi ʻōrua e haʻavare i te Vārua Maitaʻi. Tei ʻō te fifi. e? Parau mau, ʻua tāpeʻa rāua i te tuhaʻa, e? Teie nei, faʻahoʻi nei tātou i roto i te ʻīrava 34, te taeaʻe Claude. E? E rave rahi i rotopū ia rātou, e? ʻAore rātou i ʻite faʻahou i roto i te ʻere. Tae te auraʻa ra. Tē vai ra tā rātou. Tē ora maitaʻi ra rātou, ʻaita paʻi rātou faʻahou i roto i te ʻere. Nō te aha, nō terā au taeaʻeraʻa. E? I te hea paʻi, tē ʻōpere nei rātou, te mau maitaʻi atoʻa i rotopū ia rātou iho. ʻOia, ʻaita e taʻata riʻiriʻi faʻahou. ʻAita faʻahou. Nō te mea, mea ʻōpere pauroa tā rātou mau maitaʻi. Mea faʻaea ia. E ʻua pauroa rātou. E pauroa i te, nō te mea mea ʻōpere. E ʻere paʻi ia taʻata noa e haʻapaʻo iāna iho. ʻAita ia, e? ʻAita paʻi ia e faitoraʻa faʻahou. E ʻore ʻaita mea ʻōpere. Nō reira, ʻaita rātou i ʻitehia i roto i te veve. ʻA tahi. Haere nei mai tātou i te hopeʻa i te ʻīrava 34. Hiʻo mai tātou, taeaʻe Claude, te parau pāpaʻihia, ʻua hoʻo rātou, e rānei, te tahi pae o rātou, e, rātou paʻi ʻo tei hoʻo paʻi i tā rātou mau ʻāua, e rānei, ʻaore rā tō rātou mau fare, e rānei. Hiʻo mai tātou te hopeʻa i te ʻīrava 34, ʻaita te ʻīrava e parau ra ē, ʻua hōpoi mai rātou, e, te toeʻa o te tuhaʻa o te moni o tā rātou i ʻāpī, i roaʻa mai. ʻAita te ʻīrava nā ʻō ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻua hōpoi mai rātou. Pāʻatoʻa. I te hoʻo, e rānei, le prix, i te mau mea atoʻa tā rātou i hoʻo. Ā, te hoʻo. ʻAita nā ʻō mai hōʻē tuhaʻa, ʻaore te toeʻa. E haere nei mai tātou i roto i te ʻohipa tā Anania i rave. E ʻere, e ʻere. Tē ʻite ra tātou te taʻa ʻē ra. Te taʻa ʻē ra. ʻAita ʻōna i hōpoi mai te taʻatoʻaraʻa o te hoʻo o te mau ʻāua o tāna i hoʻo. Terā paʻi fenua tāna i hoʻo. ʻUa tāpeʻa ʻōna i te hōʻē tuhaʻa. E? Terā ia tā te ʻīrava 2 e parau ra. E muri mai, ʻua parau ʻōna ē, ʻaita paʻi ʻōna i tāpeʻa. E aha ia terā? ʻAruʻe tātou e māramarama ē, tā tātou hiti maʻuta, ʻua ʻite paʻi ʻo Petero. Nā vai faʻaʻite ia Petero? Taeaʻe Claude, e ʻite mai tātou. Nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite ia Petero, ʻua haʻavare ʻo Anania. E hau atu ā rā, ʻua ʻite atoʻa paʻi tāna vahine ʻo Tafira i terā ʻohipa tā tāna tāne i rave. Ai, ʻua ʻite. Hiʻo ra paʻi tā, tae te rāua toʻopiti. ʻUa haʻavare rāua i te mau ʻāpōsetolo. ʻUa hōʻē rāua i te parau mau ʻorometua, ʻua hōʻē tō rāua manaʻo i mua i te ʻōpuaraʻa tā rāua i faʻaoti. Te reira. E? Te reira. Te tāpeʻaraʻa rāua i te hōʻē tuhaʻa o teie hoʻo. E. E? Teie nei, mai tā ʻoe e faʻapāpū. ʻUa huna rāua i te reira, ʻua huna paʻi i mua te mau pipi. E tiʻo paʻi ʻōna, ʻua tiʻo te vāhi fifi roa. Ara, mea faufaʻa roa, ʻorometua, terā manaʻo tō ʻoe, tā ʻoe i hōroʻa mai ra ʻoe nei, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou te taʻa ʻē ra i roto i te ʻohipa tā Tafira rāua Anania i rave, e te ʻohipa tā te mau taeaʻe tā Paranapa mā i rave, e ʻua hoʻo pāʻatoʻa rātou, e nā terā e faʻaʻite ia tātou ē, te taʻa ʻē ra e vai nei i roto i te ʻohipa o tei ravehia. Te reira, te reira. ʻIa nuʻu anaʻe mai, e māuruuru ʻorometua, ʻia nuʻu anaʻe mai tātou, Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4, e i reira tātou e māramarama maitaʻi ai, nā roto i te rāveʻa e te faufaʻa o te Vārua Maitaʻi, nō reira, Mami Germaine, ʻia hoʻi nei paʻi tātou i muri i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te pene 20 o te puta Exodo, hau rā te puta, te ʻohipa i te pene 20, e te ʻīrava, te pene hoʻi ra 19, ʻo te pene taʻatoʻa tō te Atua hōroʻaraʻa ia Mōte, te ture 10 ʻaore. E aha te mea e ʻitehia te ture 10 ʻaore, ʻeiaha e, ʻeiā. ʻEre? Teie nei, Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 3 o teie pene 4, tā tāua e taiʻo i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Petero ē, Anania, e aha tō ʻāʻau i riro roa ai ia Tātane? I haʻavare ai ʻoe i te Vārua Maitaʻi, i huna ai te hōʻē pae hoʻo i te fenua na. ʻĪrava 4, i te vai noa ra, e ʻere ānei tō ʻoe iho na, ʻia hoʻo na rā hoʻi, e ʻere ānei tei iā ʻoe, ʻeiaha hoʻi ʻoe e faʻatupu ai i roto i tō ʻāʻau i tēnā na parau, e ʻo te Atua tā ʻoe i haʻavare, e ʻere rā i te taʻata. Mami Germaine, mea faufaʻa roa, e mea hohonu teie, mea māramarama, e mea hohonu atoʻa teie ʻohipa tei tupu i mua ia Petero, e i mua i te Atua, e i mua atoʻa i te Vārua Maitaʻi, nō te mea, tē faʻahiti nei ʻo Petero i te parau mau atoʻa e vai nei i mua i te fifi o tei faʻatupuhia e Anania rāua Tafira. Mami Germaine, tē tahi manaʻo tō ʻoe, ʻere? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e aha mau te fifi. E aha mau te fifi i niʻa ia Anania, paraparau tātou nā mua ia Anania. E aha mau te fifi? ʻIa au tā Petero parau ē, e aha tō ʻāʻau i riro roa ai ia Tātani, i haʻavare ai ʻoe i te Vārua Maitaʻi. Huna ai i te hōʻē, tē nā ʻō ra paʻi, huna ai ʻoe i te pae hoʻo i te fenua na. Parau paʻi tātou ē, te Atua anaʻe i te roto-roto-raʻa o te taʻata. Tātou, hinaʻaro anaʻe tātou e ue hōʻē ʻohipa nā te Atua hōroʻa ia tātou, te taʻatoʻaraʻa te mea tā tātou e roaʻa. Mai te peu ra ē, e maitaʻi tō tātou manaʻo, i ō mai terā mau manaʻo, tā ʻoe e tuʻu mai ra terā ʻīrava i te Exodo pene 20, terā pene parau taʻatoʻa, ʻīrava 1 roa i te 17. ʻUa hōroʻa te Atua i te taʻatoʻaraʻa i te ture ʻia haʻapaʻo maitaʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera. Teie nei, Mami Germaine, inanahi nei i paraparau na tātou te parau nō te ʻeufuiraʻa. ʻEre? Engagement. ʻIa rave tātou i te hōʻē ʻeufue i mua i te Atua, mai tā ʻorometua e parau, e au ia tātou ʻia tāpeʻa. ʻEre? I taua ʻeufuiraʻa, e tae noa atu te hopeʻa. ʻEita tātou e nehenehe e faʻaʻārearea i tā tātou ʻeufue i mua i te Atua. Nō te mea, e tupu mai, e ʻoʻoti mai tātou i te ʻoʻoti o tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi, ʻere? Te mea ia tā tātou i ʻite, nō niʻa iho ia Anania, i te poʻipoʻi, i te ana atu tōna hoa, te manaʻo poto tō ʻoe, Mami Germaine, i mua paʻi i teie huru raveraʻa, nō te mea, te uiraʻa, nō te aha paʻi rāua i tāpeʻa ai hōʻē tuhaʻa o te hoʻo. ʻAita paʻi rāua i tāpeʻa tā rāua ʻeufue i mua i te mau ʻāpōsetolo. Teie nei rāua, tē vai ra paʻi terā ʻāʻau nounou i roto ia rāua, ʻua tāpeʻa rāua hōʻē pae nā rāua. ʻAita rāua hōroʻa pauroa nā te Atua teie tuhaʻa iti. Mea fifi roa rā e Claude, faʻaʻite maitaʻi te Atua ʻeiaha e nounou, teie mau mea tā ʻoutou e hinaʻaro e hōroʻa, ʻeiaha e nounou, hinaʻaro ʻoe e hōroʻa, hōroʻa ia rā ʻoe i tau ʻāutua. Teie nei, te parau maitaʻi ra ʻo mea ʻo Toromona te Tohereta i te pene 5 ʻīrava 4, ʻia ʻeufue ʻoe i tā ʻoe ʻeufue i te Atua ra, e faʻaitoito i te rave. Tē nā reira ra paʻi ʻo Toromona i te parau ra. E ʻore hoʻi ʻoia e au mai i te maʻamaʻa ra, e tē nāna hōpoi i tā ʻoe i ʻeufue ra. ʻIa hinaʻaro ʻoe e hōpoi hōʻē ʻohipa nā te Atua, ʻeiaha ʻoe e ʻoʻomo faʻahou mai te mau mea e nounou faʻahou atu ʻoe tā te Atua. Te reira paʻi te mau uiraʻa tā ʻoe e hinaʻaro e ui mai ia Mami Germaine. Te reira noa. Māuruuru Mami Germaine, nā, ʻorometua Steven. E ui faʻahou, nō te aha paʻi ʻo Anania i haʻavare? ʻEre? Teie nei, ʻaita ānei rāua e hinaʻaro i te faʻaʻite i mua i te mau ʻāpōsetolo, i mua i te taʻatoʻaraʻa, ʻa hiʻo mai na ia māua. Mea faʻahiahia e māua ia Paranapa, ʻaore rā te toeʻa o te mau taʻata, nō niʻa iho paʻi te taʻo, te ʻāʻau hōroʻa, la générosité, ʻorometua. ʻEre? ʻAita ānei rāua e hinaʻaro e faʻaʻite mea hōroʻa e rāua ia Paranapa? ʻEre? Te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua. ʻOia, nehenehe e hāmani ia, mea nehenehe paʻi e hāmani te manaʻo, te taeaʻe Claude. Mea e riro paʻi hōʻē o te mau tumu i haʻavare paʻi ʻo Anania rāua ʻo Tafira, tāna vahine, i te ʻore e nounou tō roto, nounou. I te ʻore e manaʻo rāua, e aha ia tāua i te nehenehe e faʻanaho i te mau tuhaʻa iti, e? Mea roto mai paʻi teie nei e hoʻo, e? Nō te mea, nō rāua teie nei mea fenua tā rāua e hoʻo nei, nō rāua. E hiʻo nei tātou te manaʻo o Petero, hiʻo maitaʻi nei paʻi tātou, taiʻo maitaʻi paʻi tātou te parau tā Petero i parau ia Anania. E? E aha, E ʻānipe ʻōrua i ʻore i hoʻo i teie nei fenua. ʻAita ānei teie nei fenua e riro noa e fenua nō ʻōrua? E uiraʻa. ʻUa tano hoʻi Petero. ʻĀnipe ʻōrua i ʻore i hoʻo. ʻAita ʻōrua e vai fatu noa ra i taua fenua ra. ʻOia, tē fatu noa ra ʻōrua i terā, e aha tā ʻōrua e taiā ra. E? E mai te peu ʻua hoʻo ʻōrua, hiʻo mai te manaʻo o Petero. E ʻua roaʻa mai te moni. E? Muri mai tō ʻōrua hoʻoraʻa i taua fenua ra. ʻAita ʻōrua e fānaʻo i terā moni. A Petero ē, ʻoia, tei hea rā te fifi. Tei hea te fifi. Te fifi, tei niʻa mau terā pitopito. Terā pitopito, e ʻua ʻite ʻo mea, ʻua faʻaʻite ʻo mea ʻo Petero i terā parau. Te fifi, tō ʻōrua fifi. ʻUa haʻavare ʻōrua. ʻAita ʻōrua e haʻavare ia mātou te mau ʻāpōsetolo. Mātou te mau pipi. ʻO vai tā ʻōrua haʻavare? I te Atua. Tē ʻo te fifi koro. Terā, ʻua haʻavare. ʻAita rā vau e faʻaʻite te parau mau, e rā nei, i te Atua, i roto i terā parau ē ʻia hoʻo anaʻe rāua i teie nei paʻi e tāpū fenua, e hōroʻa rāua i te, ʻaita paʻi rāua, e hōroʻa rāua i te taʻatoʻaraʻa. ʻAita rāua e faʻaʻite te parau mau. E aha terā ture i ʻōfatihia? Te ture iva, ʻo te ture 16. E? ʻEiaha ʻoe e pari haʻavare i tō taʻata tupu. Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. E ʻō nei te vāhi fifi roa, te taʻata tupu terā ʻua haʻavare, tē nā ʻō ra Petero ē, ʻaita ʻōrua e haʻavare i te mau ʻāpōsetolo. E? ʻO vai rā tā ʻōrua haʻavare? ʻUa haʻavare ʻōrua i te Vārua Maitaʻi. ʻĪrava 3, e? Haʻavare ʻōrua i te Vārua Maitaʻi. E haere anaʻe mai tātou i raro, i ʻīrava 4, i te pae hopeʻa. ʻAore ʻōrua i haʻavare i te mau taʻata. E rā nei? ʻO vai rā tā ʻōrua i haʻavare? I te Atua. Te Atua. Tei ʻō te vāhi māuiui, taeaʻe Claude. Tei ʻō te māuiui. E? Nō reira, te fifi, e ʻere tei roto te hoʻoraʻa i te fenua. Te fifi, e ʻere tei roaʻaraʻa mai te faufaʻa, muri mai te hoʻoraʻa terā fenua. Te fifi, ʻaita rāua e faʻaʻite te parau mau. ʻAita rāua e faʻaʻite te parau mau. Tāpaʻo ānei ra Petero ē, teie mau hoa te hoʻo, teie fenua tā ʻōrua paʻi, e? I hoʻo, terā hoʻo te hoʻo, e terā hoʻo. ʻĀreʻa hoʻi, ʻua tāpeʻa rāua te hoʻo tuhaʻa. E rā nei? E aha terā, e haʻavare hoʻi terā taeaʻe Claude. Teie nei, ʻua faʻaʻite te Vārua Maitaʻi ia Petero, ʻei, te ʻohipa, ʻa rā maitaʻi. ʻUa tāpeʻa rāua te hōʻē tuhaʻa i niʻa i te faufaʻa, ʻo tei ʻāpī mai rāua, muri mai te hoʻoraʻahia i tō rāua fenua. Tei ʻō te fifi, tei niʻa iho i terā haʻavare. Tō te Atua māuruuru te haʻavare. Terā ia te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou faʻaitoitoraʻa. I mua paʻi i teie tumu parau, Māmī Germaine. Tē ani mai nei te Atua ia tātou, ʻia ʻāfaʻi mai, ʻere? Hōʻē tuhaʻa o te maitaʻi ʻo tāna i hōroʻa mai nā tātou, ʻere? 10 tāna i hōroʻa mai, tē tītau mai nei te Atua hōʻē, i niʻa iho i te 10, nō te ʻāfaʻiraʻa faʻahoʻi nāna, e iva nā tātou. ʻEre? I roto paʻi i tō tātou oraraʻa i te ʻĒtārētia, Māmī Germaine, ʻaita ānei tō tātou e riro nei mai iā Anania, ʻaore rā mai iā Tafira i roto i tō tātou oraraʻa, ʻere? Tē manaʻo nei tātou ē nā tātou te mau taoʻa, ʻere? Tātou te tiʻaʻau, ʻere? E au rā tātou ʻia, ʻere? E au ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi. Maitaʻi, te reira. ʻEre? Tiʻaʻau. ʻAita anaʻe tātou e tiʻaʻau maitaʻi, nehenehe tātou i te fifi. Fifi. ʻEita tātou i te fifi, e fifi hoʻi rā tātou i roto i tō tātou oraraʻa, Māmī Germaine. Te feiā riʻiriʻi noa atu ā, te feiā moni noa atu ā. ʻEre? E au ia tātou ʻia faʻahoʻi tā te Atua. ʻEre? Nō te mea ʻeita e tiʻa ia tātou ʻia tāpeʻa tāna tuhaʻa. Te reira. ʻEre? Nō te mea ʻua hapa ia tātou i mua i tō tātou Atua. Te tahi manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine. E parau paʻi tātou i teie mahana, te mau mero atoʻa i te ʻĒtārētia a te Atua. ʻIte tātou teie mau arataʻiraʻa. Hōʻē nā te Atua, e iva nā te taʻata. Teie ia tātou e onoono faʻahou tā te Atua rave faʻahou mai ia. Hōʻē uiraʻa nō terā, te haere ia. Terā rā, mai te peu ē ʻua riro tātou ei taʻata tiʻaʻau maitaʻi i tō tātou oraraʻa Kerisetiano, Claude. E au ia tātou tiʻaʻau maitaʻi i te mea tā te Atua e parau ia tātou ʻia nā reira. Tāna hinaʻaro, e tōna hinaʻaro ʻia fifi noa atu tātou i tō tātou oraraʻa, te mea tā tāna hinaʻaro ia tātou, e au ia tātou ʻia hōroʻa. ʻIa paʻi tātou ē, tē nā ʻō ra paʻi Ietu i te Mataio pene 4 ʻīrava 7, ʻeiaha ʻoe e ʻaʻa atu i te Atua ra ia Iehova. Hinaʻaro ʻoe e hōroʻa te mea tā ʻoe hinaʻaro, hōroʻa mā tō ʻāʻau atoʻa. ʻEiaha rā ʻoe e piripiri. Teie nei, tō tātou huru taʻata, parau paʻi tātou Claude, ʻaita paʻi e ʻoreʻore roa atu ra terā mau mea i tō tātou feruriraʻa. Mea hinaʻaro nā rā ʻoe hōroʻa tātou, hōroʻa maitaʻi ʻoe mā te ʻāʻau maitaʻi. Terā tā te Atua hinaʻaro. Teie nei, Mami Germaine, tē faʻahiti nei tātou nā roto i te haʻapiʻiraʻa te parau nō te hōʻēraʻa i roto i te Mesia. E? Pauroa te mahana, pauroa te tāpati te vā, ʻaore rā pauroa te pō mahana toru tē faʻaroʻo nei tātou te mau aʻoraʻa, pauroa te tāpati, ʻaore rā, i roto i te mau pororaʻa e faʻatupuhia nei, ʻere? Teie nei, tē tupu noa nei ā te tahi mau, tē vai noa ra hoʻi terā mau ʻāmiʻimiʻi e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu ē, ʻaita tātou i ʻati ra i te Mesia. Tē haere noa ra te ʻāʻau miʻimiʻi i roto i tō tātou feruriraʻa. Nō te mea rā ʻua here tō tātou Atua ia tātou. E aha ia tā tātou e hinaʻaro e hōroʻa atu. Te reira paʻi te tahi mau manaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē faʻaʻite mai ra hoʻi teie haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, te ʻāʻau hōroʻa, e te nounou taoʻa. Māuruuru, māuruuru. Te reira noa te māmā. I mua paʻi, te ʻīrava 5. ʻEre? Tē faʻahiti ra vau ia, ʻere, tē faʻaroʻo noa nei te mau mero, ʻere? I te mau faʻaitoitoraʻa. ʻEre? I roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei hōʻē i roto i te Mesia. Terā rā, tē vai noa ra ā terā autaʻaraʻa. ʻEre? Terā ʻitaraʻa i te ʻāʻau. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 5 o te puta ʻOhipa i te pene 4. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, tē faʻaroʻo ra mai Anania i taua parau ra, maʻiri ihora i raro, unuhi roa aʻera, mataʻu roa ānei ihora te feiā atoʻa i ʻite i taua mea ra, e faʻahou atu ai, ʻorometua, ʻīrava 6, ʻua tiʻa aʻera te mau taʻata ʻāpī ra, viri ihora iāna, e hōpoi atura i rāpae, e tanu atura. ʻEre? Mea fifi mau, ā? Mea peʻapeʻa. Teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻo te faʻamāramarama ia tātou te pororaʻa paʻi te ʻevaneria. ʻEre? Te tītauraʻa o Ietu i te mau ʻāpōsetolo, ʻere? E haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e poro i teie ʻevaneria, ʻere? E ʻia oti anaʻe taua ʻevaneria ra i te porohia, i reira ʻoia e hoʻi mai ai. ʻEre? Teie nei, teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻorometua, ʻua riro te reira ei faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia taui i tō tātou feruriraʻa. ʻEre? Nō te mea, ʻaita anaʻe tātou e taui i tō tātou feruriraʻa, nā tātou hoʻi e amo i tā tātou uruʻa auaʻe paʻi, ā? Te manaʻo tō ʻorometua. Te mau taime, mea haere atoʻa hoʻi tātou teie paʻi nātura tō tātou, ā? Nātura taʻata paʻi, ā? Terā paʻi taime, tei hea paʻi tō rāua nātura, te vai ra, tei hea paʻi tō rāua vārua, te vai ra. ʻO Anania paʻi rāua Tafira. Ā? Tei te pae ānei o te Atua, ʻaore rā tei roto i tō rāua pae hinaʻaro, hinaʻaro tino. Ā? Terā paʻi parau ē, ʻua haʻavare rāua. E atu, e hinaʻaro taʻata terā, hinaʻaro tino. Ani paʻi rāua i faʻaʻite i te parau mau. ʻAita e manaʻo e faʻaruʻe mai rāua atoʻa e piti. Ā? Ani paʻi rāua faʻaʻite ia Petero, ʻaita Petero ē, ā? ʻUa ʻinoʻino mai, ʻua tāpeʻa māua te hōʻē tuhaʻa. Ā, terā, mea maitaʻi terā. ʻUa faʻaʻite paʻi te parau mau. ʻAita rā. ʻUa parau hoʻi paʻi rāua ē, ʻaita, ā? E pē, ā? Terā hoʻi paʻi te faufaʻa e roaʻa mai. ʻUa haʻavare rāua. ʻIte noa atu ē ʻua tāpeʻa rāua te hōʻē tuhaʻa. Te iʻoa o te fifi. Te manaʻo ra paha ʻōna ē, e ʻite paʻi ʻo Petero mā ʻite terā ʻohipa ʻino tā rāua rave. Terā paʻi e huna ra rāua i terā faufaʻa tā rāua i tuʻu i te hiti, nā rāua, tāpeʻa paʻi nā rāua. Nā vai e faʻaʻite ia Petero, e nā Petero. Nā te Vārua Maitaʻi i faʻaʻite, e ʻaui na ʻoe ia rāua i terā uiraʻa. Teie ānei hoʻi te hoʻo o terā fenua tā ʻōrua i hoʻo, terā hoʻi te hoʻo. Hein? Est-ce le prix du champ que vous avez vendu? E aha tā Anania rāua Tafira i parau, rāua atoʻa piti. E terā hoʻi, te iʻoa o te fifi. Ē? ʻUa ʻite noa atu ai rāua, e ʻere hoʻi terā, ʻua parau rāua, e terā hoʻi. Faʻaroʻo rāua te parau nō roto mai te vaha o Petero, i te parau mau, e ʻere ʻo terā nō te Vārua Maitaʻi, mea nā roto ia Petero te parauparauraʻa mai. ʻEre ānei, terā paʻi uiraʻa, teie mau hoa. Mea faʻakata nehenehe parau te reo o te Atua, terā paraparau mai ra, ʻāfaro i niʻa ia Anania, e niʻa ia Tafira. Faʻaroʻoraʻa mai rāua, e nō te mea ʻua haʻavare rāua i te Atua, parau mau ʻua haʻavare i te Atua, mea ʻere ihora rāua i raro. ʻAi pohe roa. haere mai nei te taʻata ʻāpī, ʻōviri ia rāua i te ʻaʻahu, ʻa hoʻi atu ra i te vāhi hunaraʻa, huna ia atu ra i raro. Teie nei, ʻorometua. Hiʻo noa mai nei terā mau taʻata. Teie nei, ʻorometua, i mua paʻi, hou paʻi ʻo Anania ma rua i raro. ʻEre? ʻUa haʻafaufaʻa nei ʻo Anania te mana o te Atua. ʻEre? Tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa, ʻorometua ē, Ananias avait-il une bonne compréhension de la puissance de Dieu ? Nehenehe parau ʻua fifi ʻōna i roto i terā paʻi tiʻaraʻa, ʻua fifi ʻōna. ʻAore ʻōna i māramarama maitaʻi te huru, te nātura o te Atua, i tōna haʻavare. Noa atu paʻi ʻua rave ʻōna i terā ʻohipa tiʻa ʻore, ʻua rave rāua. ʻAore i terā taime, tē uiraʻa mai rāua i terā uiraʻa ē, tei Iehova te hoʻo o teie nei fenua tāʻu ra i hoʻo. ʻAore paʻi rāua parau ē, eʻita. Eʻita. Faʻaʻite paʻi te parau mau. Faʻaʻite te parau mau. Eʻita, ʻua tāpeʻa mau te hōʻē tuhaʻa. ʻAita e manaʻo e fifi rāua. ʻUa faʻaʻite paʻi rāua i te aha, i te parau e nō reira, tē tātarahapa nei māua i terā ʻohipa tā māua rave. ʻAita e manaʻo e maʻiri rāua i raro. Terā rā tō rāua mārō, onoono ra. Nā vai paʻi rāua tūraʻi, ʻa onoono nō te parau ē, terā hoʻi paʻi. E ʻere hoʻi te reira. ʻAita, taeaʻe Claude. ʻUa manaʻo rāua ē, te vārua maitaʻi e ʻite, ē? E ʻere te manaʻo maitaʻi terā. Tē manaʻo ra rāua i teie parau ē, e haere noa paʻi, ē, teie parau tei niʻa iho noa paʻi ia Petero. Te hape ra, e ʻere paʻi terā parau tei niʻa iho ia Petero, tei niʻa iho roa i te Atua. E terā, nā vai e faʻaʻite mai tei niʻa iho roa i te Atua, ʻua maʻiri roa rāua i raro, piti atoʻa, faʻaruʻe roa. E hiti maʻu tā te taʻata i terā mai terā ʻohipa, tē faʻatiʻa ra te mau ʻīrava, ʻua toe atu ra te tahi pae, te tahi pae, ʻua pūai faʻahou tō rātou tiʻaturiraʻa, e ʻua haere rātou i te mau feiā, mai roto te mau aroā. E, te ata nō Petero, tē nā mua ra paʻi terā mau feiā, tarava ra i niʻa i te mau roʻi, i te hiti o te aroā. Te ata nō Petero, tē nā hea ra te haʻapiʻiraʻa. ʻUa ora tō rātou moʻe. Te ata nō, ʻaita ʻo Petero tāpeʻa i tō rātou tino. Te ata noa ia. Te ata noa ia. ʻAore ʻoe tātou i te, ʻaita e huru mana ra te vārua maitaʻi i roto ia Petero, te ʻāfaʻiraʻa te parau a te Atua. Nō reira i teie nei e oti, i niʻa i terā moʻe. Mea tātaro, mea tātaro. Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Petero iāna, e faʻaʻite mai ʻoe, ʻo te hoʻo mau ānei teie i tā ʻōrua i hoʻo i te fenua na, e ʻua parau mai ra ʻoia ē, ʻoia, tēnā. E te ʻīrava 9, ʻua parau atu ra Petero iāna, e aha ʻōrua i faʻaau ai i tā ʻōrua parau, e tauvere i te vārua o te Fatu na, e inaha, tei te ʻūputa mai nei te ʻāvae o te feiā i tanu i tō tāne na, e nā rātou atoʻa ʻoe e hōpoi i rāpaeʻau. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, ʻua maʻiri ihora ʻoia i raro, i tōna pae ʻāvae, e pohe roa aʻera, e ʻia tomo mai te mau taʻata ʻāpī ra, i roto roʻohia mai ra, e ʻua pohe roa ʻoia. Hōpoi atu ra i rāpae, tanu atu ra i pīhaʻi iho i tāna tāne ra. Mami Germaine. Hōʻē ā tō rāua mea. Hopeʻa. Hōʻē ā tō rāua mea parau paʻi nō te parau nō te pohe. ʻAhani rāua e tātarahapa i mua ia Petero, i mua i te Atua, i fāriʻi iho ā te Atua i tā rāua tātarahapa. ʻO te mea rahi ē, ʻaita rāua e ʻapeʻape atoʻa ra paʻi ia rāua, ā? ʻOia parau ānei ʻo Petero ia rāua e hoʻo mau ānei terā tā ʻōrua e hoʻo ra tō ʻōrua fenua, ā? Pāhono ā rāua ē, teie nei, ʻaita paʻi rāua i tātarahapa noa, ʻua ora rāua. Nō te mea rā ē, ʻaita paʻi rāua i tātarahapa, pohe atu ra hoʻi tāna mua atu, haere mai ʻo mea ʻo Tafira. Te uiraʻa nō tātou teie mahana e Claude. Tē tuʻu noa mai ra te Atua i tāna parau i roto ia tātou, ʻia roaʻa noa aʻe paʻi te taʻata ʻia tātarahapa i tō rātou oraraʻa. Mai terā ʻīrava iti tā ʻoe e hōroʻa mai ra ē, tē nā ʻō ra Ietu, te Mataio pene 11 ʻīrava 28, haere mai ʻoutou iāʻu te mau feiā tei mātopoʻia, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Teie nei, te uiraʻa e Claude. ʻA feruri maitaʻi teie mau ʻīrava, teie mau pene parau, i hōhoʻa terā nō tātou teie mahana. ʻIa ʻore tātou ʻia tātarahapa, hōʻē ā te Mesia tae mai ē, mea fifi roa tō tātou parau. Māuruuru, Mami Germaine, ā? ʻOrometua. Tā tātou ʻīrava hopeʻa i te poʻipoʻi nei, i te ʻīrava 11 o te pene 5, ā? E nā ʻō ra ē, roʻohia ihora taua ʻĒtārētia atoʻa ra e te mataʻu, e te feiā atoʻa i ʻite i taua parau ra. Te uiraʻa, ʻorometua, tē vai ra ānei te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana i roto i te ʻĒtārētia? ʻEiaha tātou e parau e rāpae au, nō te ʻĒtārētia teie haʻapiʻiraʻa i teie mahana nei, mai te tau o Anania, e tae roa mai ia tātou i teie mahana, e aha te mea e au ia tātou ʻia faʻafaufaʻa, nō te mea, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē hōroʻahia mai nei te parau nō te ture ʻahuru ʻaore, i roto i te Exodo i te pene 1 tae atu i te ʻīrava 17, ʻorometua. ʻOia. E aha te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai ia tātou nō roto mai i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana nei? E. ʻOia, te haʻapiʻiraʻa i roto ia tātou i teie nei mahana nei, ʻite hoʻi nehenehe e parau ē ʻua faʻaʻorehia nā ture 10 ʻaore a te Atua. E? ʻAita ʻōna tātou i ʻō nei, tei roto tātou te faufaʻa ʻāpī, nō teie e parau nō Anania rāua Tafira, e nei? ʻUa ʻōfati rāua i te ture, hōʻē teie ture e vai ra i roto nā ture 10 e ʻaore a te Atua. ʻO tē faʻahitihia i roto i te Exodo, faʻahiti-atoʻa-hia ra e piti taime, te piti raʻa o te taime i roto i te puta Teuteronome. E piti vāhi, faʻahitihia te parau o te ture a te Atua. Taʻa ʻē paʻi te tahi atu mau vāhi, i roto i te ʻEvaneria, parau mau roa. I terā paʻi parau a tā Ietu, teie te ture mātāmua, ā? ʻA here ʻoe tō Atua mā tō ʻoe hā, mā tō ʻoe manaʻo, mā tō ʻoe vārua, mā tō ʻoe hā, mā tō ʻoe pūai atoʻa. E tē ʻī mai nei te piti, te piti, ʻa here i tō taʻata tupu, mai iā ʻoe i here iā ʻoe iho. ʻAita e ture 10 ʻaore i roto i terā, ʻoia, ʻua haʻapotohia rā e Ietu. ʻUa haʻapotohia. Terā ture mātāmua tā Ietu parau ra, ʻa here ʻoe tō Atua mā tō ʻoe pūai atoʻa, mā tō ʻoe manaʻo atoʻa, e mā tō ʻoe hā, mā tō ʻoe vārua atoʻa, e aha te auraʻa terā parau? Nā ture e maha ia mātāmua. E aha te huru tō ʻoe ʻatiraʻa ʻo ʻoe e te Atua? ʻEiaha tō ʻoe Atua e atu iāʻu nei. Tei roto terā, ʻeiaha faʻahiti faufaʻa ʻore i te iʻoa o Iehova, ʻere ānei? E tē nā ʻō ra te ture, ʻeiaha hāmani i te rōtarai, ʻeiaha haʻamori i te reira. E te maha, te tāpati a te Atua. Tei roto atoʻa te maharaʻa o te ture, i roto i tō ʻoe ʻatiraʻa ʻo ʻoe e te Atua. Tei roto te ture 10 ʻaore i teie parau tā Ietu. E te piti o te ture tā Ietu parau ra, aroha atu ʻoe tō ʻoe taʻata tupu mai iā ʻoe iho. Tei hea terā, tei hea tōna haʻapotoraʻa, tei roto i terā parau tā Ietu? E tē tūʻati ra terā, te piti o te ture a Ietu, tē tūʻati ra i roto i nā ture e ono e toe ra. Te auraʻa, ʻeiaha e haʻavare atu tō ʻoe taʻata tupu. ʻEiaha e faʻatura tō metua tāne, tō metua vahine. ʻEre ānei? ʻEiaha e pari haʻavare. ʻEre ānei? ʻEiaha e nonau i tā vetahi ra mau taoʻa. Pauroa terā e ono e ture e toe ra, e te taeaʻe Koro. Tei roto i te parau, ʻa here tō ʻoe taʻata tupu mai iā ʻoe here iā ʻoe iho. E aroha iā ʻoe iho. Nō reira, ʻaita e nehenehe e parau ē, ʻua faʻaʻorehia te ture 10 ʻaore a te Atua, terā ture morare. ʻAita ʻōna i ʻō nei, te ʻohipa o te tupu. Nō te ʻōfatiraʻa o mea o Anania rāua Tafira. Tāna vahine ʻo Tafira, ʻaita, topa roa i raro te fenua, faʻaruʻe roa. Te reira, mea mana, mea mana te ture a te Atua. ʻIa ʻore hoʻi rā te taʻata i tātarahapa, auaʻe paʻi te vai ra te tātarahapa, ʻia tātarahapa anaʻe, ʻua ora ʻoe. Nō te mea, faʻahoʻi faʻahou mai te Atua iā ʻoe i niʻa i te mea ʻāfaro. ʻIa vai tāmau noa rā ʻoe i roto i te pātoʻiraʻa te ture a te Atua, e aha te mea hopeʻa, tīaʻi mai ra iā ʻoe, ʻo te pohe iho. ʻEiaha terā pohe noa i te pae tino, terā paʻi pohe, pohe roa. E ʻore roa. Terā paʻi pohe tā te Pīpīria e parau ra, te pohe mure ʻore. ʻAore hoʻi te Atua hinaʻaro terā. Hinaʻaro te Atua i haʻapiʻi tātou ē, ʻa parau i te parau mau, faʻaea te haʻavare, ʻeiaha e ʻeiā, ʻeiaha e nonau, ʻere ānei, ʻeiaha e faʻaturi, ʻeiaha e pari haʻavare, faʻatura tō metua tāne, tō metua vahine, ā? Pauroa terā mau mea, e nā mua roa, haʻapiʻi iā ʻoe, ʻia here ʻoe tō ʻoe Atua mā tō ʻoe ʻāʻau, mā tō ʻoe vārua atoʻa. Nā ture e maha e mātāmua, e ʻo ānei te tāpati i roto atoʻa, ʻoia. Tei roto atoʻa te tāpati i terā ture mātāmua tā Ietu i haʻapiʻi. Auē te faʻahiahia tā te Atua parau. Māuruuru ʻorometua. Faʻaitoitoraʻa. Mami Germaine, e fātata nei tātou i te tae o te hopeʻa o tā tātou ʻati, te uiraʻa, Mami Germaine, i niʻa iho paʻi i te uiraʻa nō niʻa iho i te nounou, e te hōʻēraʻa. ʻEre? E aha paʻi te mea e roaʻa mai, mai roto mai i teie nau taʻo e piti? Nō te mea, te pōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te ʻāʻau hōroʻa, e te nounou taoʻa. E piti teie nau haʻapiʻiraʻa, ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou i te poʻipoʻi nei, te hiʻoraʻa ʻo tei hōroʻahia mai, mai roto mai te taeaʻe ʻo Paranape, e te hiʻoraʻa ʻo tei hōroʻahia mai i roto ia Anania rāua Tafira. Teie nei, Mai tā ʻorometua e faʻaʻite ia tātou i roto aʻenei i te mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai te ture ʻahuru ʻaore, ʻua riro te reira ei faʻaitoitoraʻa ia tātou, Māmī Germaine, ʻia nehenehe tātou ʻia ui faʻahou te uiraʻa i roto ia tātou ē, ʻua ʻāfaro ānei tātou i te mua i te Atua, tā tātou e ʻufe i mua i te Atua, e mau pāpū rānei, nō te mea, te tahi mau taime i te ʻĒtārētia, Māmī Germaine, mea rahi te mau fifi o tē tupu nei, ā. Tē manaʻo atoʻa ʻoe poto i roto, ā, nā ʻō noa vau e te hōroʻa terā manaʻo tā ʻoe e ui mai ra, te parau nō te ʻāʻau hōroʻa e te nounou taoʻa. Nō te mea tō rāua parau, ʻaita rāua e tano. Nō te mea ē, te tumu ʻua parau ai atoʻa, ia ʻōrua ʻorometua, nā Pauro hoʻi e faʻahiti terā parau te Taratia pene 5 ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra paʻi ïa, e ʻore hoʻi rāua e au, e ʻore hoʻi e tiʻa ia ʻoutou ʻia rave i tā ʻoutou hinaʻaro ra. Tē nā ʻō ra paʻi te tino, tē nā ʻō ra hinaʻaro ʻē hoʻi tō te tino e te vārua, e tō te vārua e tō te tino. E ʻore hoʻi rāua e au. Nō te mea, hōʻē atoʻa terā tumu parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie taime nei, te ʻāʻau hōroʻa e te nounou taoʻa. ʻAita rāua e tano. Hinaʻaro tātou tō tātou Atua, mai terā tā ʻorometua e tātara mai ra i ʻaroʻa, hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa. Te ture ʻahuru, ʻo roto i tā Pauro e parau, roto i terā, Roma i te pene 7 ʻīrava 12, e parauhia mea moʻa te ture ʻahuru. ʻĪrava 7, tē faʻahiti atoʻa ra Pauro ē, auaʻe terā ture haʻapiʻi mai iāʻu, e ʻite vau ē, ʻeiaha e nounou, ʻeiaha e taparahi taʻata. Māuruuru, māuruuru Māmī Germaine, nō te manaʻo pūai ʻorometua. I mua paʻi tō tātou oraraʻa i te ʻĒtārētia, e ʻere noa, ʻia noa i te taoʻa, tē vai atoʻa nei te nounou i niʻa iho i te tiʻaraʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻEre? ʻAita anaʻe e hōroʻahia te tiʻaraʻa fāriʻi. ʻEre? ʻAore rā, mea rahi te mau fifi o tē tupu, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, e au ia tātou ʻia vaiiho, nā te ʻĒtārētia e māʻiti, nā te Atua e māʻiti, e au ia tātou ʻia faʻatura i te reira. Ia tātou e haʻafifi, e ʻaʻau nā muri, ʻere? E aha te manaʻo poto tō ʻoe, ʻorometua, nō te tautururaʻa ia tātou ʻia vai noa terā hōʻēraʻa i roto i te ʻĒtārētia, ʻia ʻore te nounou ʻia māhia mai i niʻa. I roto i te hiʻoraʻa, i roto paʻi i te hiʻoraʻa, e manaʻo. I reira te parau nō te pure e faufaʻahia ai te taime nōminoraʻa. ʻIa ʻore anaʻe e haʻafaufaʻahia te taime nō te pure, te taeaʻe Claude, e pūai mai te manaʻo taʻata. Terā ïa, e aha tō roto e nounou, e? ʻAita atu ra e māramarama faʻahou ïa, nā te Atua paʻi e māʻiti mai ia tātou, e tuʻu i ʻō, e tuʻu i ʻō, e tuʻu i ʻō. E? E manaʻo taʻata tē haere mai. E haʻapūai rā te mau faʻatere i roto i te pure. E vaiiho paʻi nā te Atua i arataʻi te nōminoraʻa. E vaiiho paʻi nā te Vārua o te Atua i arataʻi. Taeaʻe Claude, e hiti maʻuta hoʻi tātou. Matara anaʻe mai, e mau feiā maitataʻi, e ʻua tano hoʻi te ʻōpareraʻa i te mau tiʻaraʻa, e ʻua tano hoʻi i niʻa i terā mau taʻata. I tātou, ʻaita anaʻe, terā ïa tā tātou i ʻite ra. Haere anaʻe mai, mea ʻē roa, ʻaita e tūʻati ra te mau taoʻa hōroʻa o te Vārua i niʻa i terā nei mero, i terā nei mero. E ʻaita atoʻa te ʻĒtārētia e māuruuru ra, ʻaore rā e māramarama ra, nō te aha rā i tuʻuhia, i māʻitihia e terā i ʻō, e terā i ʻō, ʻāreʻa hoʻi tōna maitaʻi tei ʻō, e? ʻAita paʻi e tūʻati ra. I niʻa paʻi te mau maitaʻi e vai ra i roto i taua tino ra, i niʻa i tāna tāvini, ʻaita e tūʻati ra. Te reira, nā vai e faʻatūʻati? Nā te Vārua Maitaʻi e faʻatūʻati. Mai te peu, e anihia te Vārua Maitaʻi e haere mai, nō te tautururaʻa i arataʻi ra i terā mau tōmitera. Mea faufaʻa roa, noa atu e pau te hora, faʻaea tāmau i roto i te pure. E ʻite atu hoʻi tātou te hōʻē taime, ʻai, te rima o te Atua tē haere mai ra ïa, e? Terā, nā roto i te mau māʻitiraʻa, e riro tātou i te ʻāfaro ra teie nei te māʻitiraʻa. Nō te mea, tē vaiihohia ra, nā te mana o te Atua e arataʻi te mau tōmite nōmino iho ā ra. ʻAita anaʻe e ō mai te manaʻo taʻata. E reira, māuruuru ʻorometua, nō teie mau manaʻo faʻahiahia roa, Māmī Germaine, māuruuru, ā. ʻia haʻamaitaʻihia tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, teie mahana nei, nā roto i te arataʻiraʻa o te Vārua Maitaʻi, e reira tātou e maitaʻi roa ai, e ʻia nehenehe tā tātou e ʻufaʻiraʻa ʻia mau pāpū i te mau taime atoʻa, hou atu hoʻi rā, nā Ietu e arataʻi ia tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻia te feruriraʻa taʻata, e fifi ia tātou. E haere ia tātou mai ia Anania rāua ia Tafira. ʻEre, ʻia ʻore tātou i tāpae roa i ʻō, tō tātou feruriraʻa, tā tātou hiʻoraʻa i niʻa iho noa ia Ietu. Terā te mau hoa here, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻi mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te roaraʻa o te mahana. Nō reira ananahi tātou e hiʻo mai ai te haʻapiʻiraʻa hopeʻa, ʻoia hoʻi e faʻahaʻamanaʻo i te mau feiā veve. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻorometua, hei pure poto nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nā reira, e pure tātou i tō tātou Atua, e haʻamāuruururaʻa i tāna ra parau. Tō mātou Atua maitaʻi i te raʻi teitei ra Iehova, hinaʻaro nei ā mātou nā roto i teie nei hora, haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe, nō tā ʻoe parau, ʻo tē haere mai tauturu ia mātou, e tura mai ia mātou i roto i tō mātou pōiri, e ʻaore i roto i tō mātou taʻa ʻore i te tahi taime, i tō ʻoe nei hinaʻaro. Māuruuru rā, nā roto i teie nei puta ʻohipa, ʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā ʻoe parau e tuʻu mai ra i mua ia mātou, ʻua riro te reira e faʻaitoitoraʻa ia mātou, e ʻia tauturu ia mātou, ʻia ʻite, e ʻia māramarama mātou, e aha tō ʻoe hinaʻaro nō mātou te mau taʻata atoʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou pāʻatoʻa, tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, nō roto mai i tā ʻoe nei pū o te haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, nā ʻoe rātou e tīaʻi, nā ʻoe rātou e haʻamaitaʻi, i te roaraʻa o teie nei mahana, nā reira atoʻa hoʻi i niʻa iho ia mātou nei tō mātou Atua, i roto ia Ietu, e pure atu ai mātou ia ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.